hanya makan lola dek Nabi Adam. Baru sakare masuk mulut sabateh kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah. Ta sandek sajo dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Tu mengkau laki-laki kau bajakun pak. Buah kuldi itu tak sakit si kuat. Kalau talulu dapat seri haid lopak tiap bulan. Lah, aku nonyo itu Ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami. Bab itu nyoba jakun biar suami ibu ustaz, biar haji, biar camek, biar bupati, dek nyoba jakun kami ku hampir sama sesuatu. Nama medan iman. Iman nama medan. Kalau sifat kelaki-lakian sama. Jadi laki-laki bajakun kau lah tahu ibu kelamahannya. Asa mencari induk-induk rancak turun naik jakunnya tu. Itu nan ka ibu jago, letar kenal ibu tu. Kalau pandai ibu menjagonya, ai ndak kepindah cintonya kena lain. Yo. Laki-laki kota masuk ambo ndak barana bedanya jo baru piaman kena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surantih Jokayuaro urang menggulai ikan panjang padih rasonyo hati nak basuo malam kini baru Ustaz bisa datang. Koto tuo jo batang kape tampak nandari batu kalang basuo taragak lape bapisah badan tagamang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du faya ayyuhal muslimun al-hadirun inni usikum wan nafsi wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khatab. Rawahul Muslim. Lai terangah ke belakang ibu-ibu. Nan kita hormati Bapak pengurus masjid, Bapak wali nagari, wali jorong, Nini mama urek tunggang pucuk nan boleh di nagari, nan badahan cupak jogantang, barantiang barih balabe, badaun rimbun joadai, babuah katonan bana.
tampe batanyo dek orang banyak. Taruh ka imam dengan khatib sarato bila jo tuangku nan duduknya baca min kitab tagaknya rintang jo pitua basuluh tarang di dunia bendangnya sampai ke akhirat tahu dihalal dengan haram sarato sah dengan bata bundo kanduang samo di dalam mandeh rubiah Minangkabau ambam puru aluang bunian nan tinggal di rumah gadang sijangkor gadiang salanja kudo balari sakue kuaran tabang sapakia badak budak menangi tiang nan panjang sirajo lelo nan pendek sirajo bonsu pasak ketek peminggan labiah pasak gadang turang manurang sitindih tupai bagalui bandua sale kuciang malako dampa labah mangirap gonjongnya rabuang membacui antiang dilangkap buruang jambu di sap kumbang kato kumbang pidato bungo kato buruang pidato buah jika memandang ke halaman carano basa batu tapaan kanso balari nan bacibu si batuang tungga pananjua si talang kunyang anak janjang jinikuran induk janjang perak bailo anaknya ameh balanja bundo kanduang tinggal di dalam urang nan baduk jo sukatan panyayang jo fakir miskin paibo jo anak dagang kaunduang-unduang ke Madinah kapayung panji ke Sarugo tahu batinggang dinan tidak pandai balega dengan sampi dek santiang bundo batinggang satitik santan dikuali masak kalio si kuah kabau harum setahun perjalanan dek pandai bundo batana padi si pului rani Aceh di kakak juang jari diindang indak baratah ditampi mangko badada masih de ambun tengah malam lambok de paneh tengah hari ditumbuh di lasuang gadang dicampur jo daun pandan diindang ditampi tareh tajarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnya di sinan napi mangko idui dek pandai bundo kanduang batana sagantang bare ditanya kanyang lahurang sat sutranya kok tamakan dirasonasi 3 tahun tainda lapa kok tak cubo jo raso gulai 5 musim taraso jo lamanya itulah beliau bundokan doang nan ma behanawa tio ari aco apa ulang nan dem baco tu balik dah bisa dah tidak nanti kita salinan untuk nak muda-muda kalau nyamu baraja kalau ndak amu orang Minang baraja dek hilang Minang tinggal kabaunya bagalau di tengah padang ndak boleh disabui orang Minang. Mudah-mudahan semangat para pemuda parik paga di dalam kampung pamaga katut koto jonagari pambangki batang tarandam papuih malu di kaniang. Acara kita malam ini kita dengar tadi dari ketua pemuda remaja adalah hasil kerjasama
dari yang tua dan yang muda, bundo kanduang, sehingga acara ini alhamdulillah telah terselenggara malam ini. Jamaah nan datang adalah jamaah sekitarnya atau masjid dan musala tetangga. Saya doakan jamaah yang datang malam ini diberi oleh Allah pahala sebanyak ayunan langkah ke sini. Dan lebih dari itu, saya doakan, ya Allah, masukkanlah orang Surantih nan elok ko ya Allah ke dalam sarugo. Nan kurang aja ya Allah masuk neraka. Tapi tidak ada dosa donya orang elok di Surantih kok. Mudah-mudahan Allah menyayangi kita semua. Amin. Ya. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya khaira khalqillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat kita ini menjadikan kita bertemu dengan beliau di dalam surga nantinya. Amin. Malam kini acara diagih judul Tabligh Akbar. Akbar ko sebenarnya nama Allah Maha besar, itu artinya. Tapi deklah taraja di orang awak, kalau ada acara diundang masyarakat, kemudian ada kue, mungkin juga ada membantai kambing, tu didatangkan ustaz agak jauh. Ceramah tu namanya Tabligh Akbar. Dia wirid biasa, dia wirid bulanan, dia Tabligh Akbar. Nan orang mandang aku ada sambil lalu. Ada ndak? Ingat. Bab itu matonya takkan tua. Siang tadi mambil daun gambir. Nah, ini bapak-bapak. Jadi jolong saya ustaz mengaji baru je lah itu. Lain tak ba'a tu ustaz, tak ba'a tu. Cuma jangganya beliau katik marajo pagi tadi menjapui ambo kabaso nak ke Padang tu, sebab kami sekeluarga sedang di kampung Bahari Rayo, ya kan? Sejauh ko nagari kamari ustaz ko lagai atunya mulai awak mulai mengaji awak lalu lewat terati awak naman. Tak kan? Jangan lalu je tak? Kalau lalu dia pai sele. Kaum muslimin anang jadi tabligh akbar awak malam kini. Pertama kaum muslimin saja ambo masuk di jambatan tadi, nagari ko kan nagari tasisih jauh namanya kak, sampai ke sinan Langgai, tapi rumah orang rancak-rancak. Apa hasil ekonomi orang siko? Kata ambo, ya kan? Kata beliau ko daun gambir. Daun gambir ko diimpor ke India, iya tu. Yo, alhamdulillah. Jadi dengan penghasilan daun gambir, Allah membukaan rezeki untuk orang Kayuaro sekitarnya. Oh Pak Ustaz, alhamdulillah. Di kampung ambo dulu orang jadi kayo-kayo membali oto itu baladang jeruk. Ala lebih agak 20 tahun jeruk tu rancak aragonya maha labanya orang kayo, ya kan? Kemudian sudah tu jeruk tu batangnya rancak jo, daunnya rimbun, bungonya halui-halui, busuk baulek.
Ambo mengaji di kampung tu ambo batanyoan kutiko jeruk kodolu panen harago maha lai babagi rasaki jaurang nan berhak menerima lai bazakatan pitihnya jawe orang kampung kami ndak terbiasa bazakat itu tapi bazakat padi. Kalau dijual zakat padi nana 60 suke itu dijual 100 kilo mana banyak pitihnya banyak pitih limau ampe kali pitih bare tadi inda ibu zakatan tu mangkonyo busuan de Allah limau tu kini ya kan ambo mencerita orang kampung ambo konyo ndak menyindir orang siko kan sudah tu ambo mencalik pulau di Solo tahun 80-an tasabui di dalam pantun orang Solo mambek cangkeh bagalui kilo jo timbangan ari elok bulan diate sinan mukasui disampaikan bamang ko jadi pantun di orang-orang Solo mambek cangkeh tu satio dahan cangkeh tu pak itu bak kapatah dek banyak buahnya cangkeh maha buahnya gadang-gadang bau pahan mambiaknya tu orang nan mau pahan mambiak tu nyosabui di orang kayo ko baru orang nan memilih di bawah nambah serak-serak nyosabui ayam baraiku baru tadi mambiak cangkeh abara banyaknya ayam memilih anyo membasuh tangan jo sepen up membasuh kaki jo limun akhir cangkeh tu punah di Allah sampai kini batangnya gadang daunnya rampak pindah muah berbuah lah ajan tajadi lo de orang batanam gambie jotoke gambie nalah kayo-kayo bagian pitih tu deh kok mau undang ustad gadangan amplopnya seketik ya rasa itu dibagi ya kan bekonyo punahan di Allah gambi itu ya kan ajawi nam banyak tu bimati sadun nah ini bapak-bapak itu yo nanambo kecil tu mah ya kan boleh galak tapi besok amalan ya kan kalau indah di Allah SWT bihannya pak di zaman Nabi Musa ada orang kayo namanya Qarun sampai kini pak ndak ada orang sakayo Qarun tu bilik kamar untuk menyimpan gudang haratonya itu 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang tu 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang haratonya dalam hitungan detik harta karun itu anyelok ke dalam tanah sampai kini begitunya canggih teknologi tidak bisa orang Israel mengetahui di mana lokasi harta karun atau pak nah lain tarang ada bapak ibu-ibu tu jangan dilantak seseorang piti gambi itu ya kan bagi kau orang miskin wa atizal qurba haqqahu nyo ndak sadonya lo awak ke berhasil terus pak misalnya kakaknya berhasil baparak gambie bakabun gambie kemudian adiknya berhasil menjadi toke gambie tapi adiknya nan tengah anan dikia ndak berhasil di paliaro ayam pancarak talue di paliaro jawi mati mudo bini rancak di larian orang ditanam padi dek manci ditanam jaguang habis dek karo ya kan ditanam lado mati pucuk lai babuahnya dipianggang aragonya murah si tumbuk je batu sangka pitalah je bunga tanjuang ini ditumbuk kuku tangga cincin sudah jari laku doang cuy itu nasib ya kan bagi bapak ibu nan berhasil bantu wadi awak nama saya itu
Jadi pada ekonominya hancur. Kerana itu disuruh Allah, wa atizal qurba haqqahu, bayarkan hak orang yang dekat denganmu. Dun sana ibu, dun sana anduang, orang sapasukuan, cie pangulu, salah suang sayam gadang, sakubu sakarambi, sasemua tampai mandi, salabuh tampai bapijak, sapasa sanagari. Kita cali hampir sajangka, hampir satampok, kita bagi rezeki jenyo. Sabab nanalah hamba rasuan pak. Kalau dia hamba pak, kalau apa tu itu minta nambah tani gambir ko, mahakanlah gambir ko ya Allah, suburkan gambir ko, janyo mati pucuat, badaun taruh senyo ya Allah. Itu kalau doa petani kemana? Kalau doa hamba sebagai mubalik, ya Allah, gerakkanlah hati pengurus menaikkan honor hamba ya Allah. Ada masaji ke pak, honor tak bertambah-tambah tiap tahun. Nang keciknya ustaz ke malaikat mungkin, ndaknya tambah. Kalau malaikat, ia ndak perlu dia gitu, dia ndak punya nafsu. Kalau guru doanya ke, ya Allah naikkanlah golongan kami, naikkanlah gaji kami. Nyodangan de Allah, adonan istimewa guru ko kini dapat tunjangan sertifikat. Anak sehat ambo untuk anak-anak ambo menjadi guru, masuk tepat waktu, keluarlah habis maja. Ada guru ko masuk talak ko 9 nyola di pasar lo kalau dia tu. Iya kan? Abe ko minta izin lo pukul 2 balik. Iya kan? Sudah tu pulang capek lo. Apa doanya dapat tunjangan sertifikasi. Iya kan? Jauh tambahnya dari gaji tu bu. Makanya karyawan Ninda Ruang banyak mencari bini guru kok. Dahulu ambo menyidangan sebelum pensiun, bamangko guru ko sebini kalian kok. Pak Ustaz, guru ko banyak berhasil mendidik anak. Nan kedua SK-nya mudah digadaian. Iya kan? Jadi kalau ke mengkredit SK guru ko percaya orang bang je. Aduh lo pantunnya ninya. Kalumbu je balai baru, sesimpang jalan ke Kuranyi, ke Kida jalan ke Siteba. Biarlah gak capuk asal guru, habis bulan menerima gaji, dapat mengkredit atau inopa aja. Jadi anak-anak ambo nan jadi guru bersyukurlah. Awak pulang pai barasih, ya kan? Barasih. Awak mulia, mulianya mencerdaskan anak bang. Yakinlah anakku yang guru ya, nanti murid kalian itu jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati pesisir selatan, jadi anggota DPR. Malah ada anak didik itu cepat pangkatnya naik, dia telah jadi kanwil agama, inyo melantik gurunya dulu jadi kepala sekolah. Bapak, menangi gurunya tu, murid saya melantik saya. Iya kan? Abara mulianya tugas guru tu, bisa tinggi pangkat murid dari awak. Ndak tanggung pahalanya dapat tu dah bu. Iya kan? Makanya ibu jam bagi cuah jam aja ndak. Lai terang ada ibu tu. Jam payah mengecek seden. Sesuaikanlah pengabdian awak jo hasil nandita dan terima. Jadi segala karajo ko bapak-bapak, kita turut jo hati ikhlas, kita turut jo hati jujur, baniye kita karena Allah. Kalau berhasil karajo awak tu bagi rasaki jo orang nan patut menerima. Iya kan? Sebab Bapak Ustaz, karena kita lah tadidik barah patang adonan 30 hari, adonan 29 hari.
menurut hisab, ya kan, nan dihisab untuk salamonyo melaki hari kiamat. Itulah hado hari-hari raya tu melaki hari kiamat. Atu ahli hisab, ya kan? Kalau ahli hisab di sikoko rokok konya. Malah kini lah batu kalau namanya majlis suro, majlis suka rokok, di musajinya merokok je membuat abu. Itu dapat. Ya kan? Nang katibo ko ado jo ambo kamari. Pengurus masaji membuat di dinding tua ditempelkan papan dilarang merokok dalam masjid. Kau indak pengurus nak membagi asbak. Ya kan? Makanya orang kau de ado asbaknya merokok lai. Ya kan? Merokok kau ndak ada manfaatnya ke depan. Sebab ambo perokok lo dulu. Bang kau ndak ada manfaat. Ambo ndak pernah majak bini ambo merokok. Dia sekolah duduk jodoh merokok-rokok awak le dah. Apa le ada majak orang rumah merokok? Atu tandanya ndak bermanfaat. Atau majak anak bujang awak di SMP, anak bujang awak kelas 1 SMP, siko duduk jawab nak merokok awak le dah. Apa gadang atau pak kanak tu kalau merokok. Jadi batin awak pak sebenarnya mengatakan rokok ko pak, iya kan, tidak sesuai. Lebih-lebih di surga nanti pak, segala nikmat kan ada di surga, nanti ada rokok saja. Jadi supaya jangan gampang apa masuk surga nanti, apa kan ingin masuk surga kan? Awal nanti lama esok saja kini. Ya kan? Pernah orang bertanya pak, katanya, Ustaz, iyo, ambo tak bisa berhenti Ustaz, lah berhenti 3 bulan baulang balik, lah berhenti sampai bulan baulang balik. Kok lah yelo amal ambo Ustaz, nanti ambo masuk surga, lah ada rokok di surga Ustaz. Jawabnya ayat Quran, walakum fiha ma tastahi anfusukum. Apa yang engkau inginkan di surga itu disediakan. Apa yang engkau minta diberikan. Cuma apa menyalai rokok itu harus ke neraka. Ada kata orang bertanya kok, jadi nan disediakan di surga tu yang bermanfaat dia awak ke pak. Di surga tu nanti awak akan mudah beli pak. Awak nak laki-laki kau bantu anak awak nak umur 25 kau. Orang padusi bantu anak gadis umur 9 balik. Adi stadion di surga tu nanti bini apa masuk surga. Akan itu je bini apa di surga. Hanya tambah untuk awak nak laki-laki kau 9 hurun ain tu dibaca oleh imam tadi ketika ngaji juga. Hurun ain tu bidodari. Ndak pernah dibawa orang ke jembatan nakal ke lah tu. Ya kan? Azwajum mutahharah, jodoh yang suci. 9 tu pak. Bamangko 9-nya lagi ada Allah bidodari tu. Apa kue bau umur 25 ndak gaik-gaik le. Kini kalau bentuk taruhan bau namanya pak. Nanti mudo balik setelah masuk surga. Jola camili muka pak nala dia teh 60 aku kok tagangnya kan. Bantu taruhan bau sana. Akuli di surga tu putih, tinggi 37 meter. Jadi nak singkit-singkit gini pun sabar saja. Masuk surga nanti tinggi. Jangan kini kan macam-macam kulit orang. Ada hitam mani, ada kuning langsing, ada putih. Di surga putih sadonya nanti. Jadi nang kaliang-kaliang nang tak baragi kau sabar saja. Nanti di surga pun. Tapi kalau masuk neraka tambah kaliang je. Ya kan? Para
Para jemaah yang terhormat, akapatang ko 30 hari ado, 29 hari ado. Di antara awak lah disuruh bapuaso manga mengendalikan hawa nafsu. Jadi kalau memang itu terkendali ibu-ibu dan bapak-bapak, artinya jamaah yang hadir malam kini termasuk saya sudah kembali fitrah. Ya kan? Kalau sudah fitrah kita mempertahankan itu, mampu kita malaki mati, awak ke mati itu dipanggil di Allah dengan panggilan kasih sayang. Bagaimana panggilan Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surga. Itu nang kadape dawak nanti Pak Bu, kalau mampu kita mempertahankan ketakwaan kita sampai ajal. Anang kadijauhan sudah puasa ke Ustaz, rezeki dibagi dengan orang yang berhak menerima. Yang ketiga, kita jangan mendendam. Yang keempat, selalu berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau ibu-ibu, yang kelima, setialah kepada suami. Bu, oh Bu, ibu ada mendengar cerita istri Fir'aun. Siapa nama istri Fir'aun? Ibu Aisyah. Beliau balaki kapi, balaki rajo, tapi kejam. Beliau mukmin, tapi beliau sebagai istri, dia patuh kepada suaminya masalah hidup rumah tangga. Ya kan? Dilayaninya suaminya kapi itu layak batin elok-elok. Kalau Ibu Aisyah tu kabatana Bu, katanya ke suaminya, dafir. Fir tu ndak Firdaus, Firaun. Nang kalama samba kini dafir. Ya kan? Apa ko pange paku kariang jolokan atu rama membuat nana jog. Orang pesisir selatan pange paku jolokan. Ya kan, bamasian, bantuak barandang. Apabila Ustaz makan itu, ketika tu Pak Bupati Bapak dari Zal Basir, ambo diundang ke pesisir ko malapeh jamaah haji. Kalau lama tu. Ya kan? Alunado ke YouTube tu, alunado apa Android siagip ganta lalai ganta indah. Ya kan? Tu. Ini. Itu makanan sehari itu lama bana. Ya kan? Tapi paku tu ndak bervitamin, sama najo cubada menganyang indak bervitamin. Tapi ada nan kita tiru, nyo sabar menahan gejolak hidup. Artinya bisa mengendalikan nafsu. Apa ku tu Pak Ustaz? Kalau kacang panjang, kacang padi, kacang ramang, kacang bonci, tu nyo subur di tanah hitam Pak. Kalau paku ndak dapat di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salik batu inyo idui. Di puncak Karambi tumbuh subur. Lai kana mua di atas rumah bagonjong hijau, paku tu tetap idui mewah. Ya kan? Iduiknya selalu mengembara, indak menyeso ke orang lain. Iduiknya mencari seorang, pantang menggaduh orang lain. Atau paku tu. Baru kepatang kena sabi pagi tadi dilanyo kabau, siang dempok kayu mati, sehingga punah tinggal tunggu. Pagi besok tuneh mencogok, sapakanlah rimbun pulo. Paneh bataun dak kabaa di parun nalun kabih, antah ko urek nan tacabui. Salagi rumpun dak binaso nan paku bepantang mati.
Ibu-ibu kalau kamu masak, lai batanyong kau dah sambal nang kalama. Ndak cayo den. Ya kan? Kadang-kadang suami nama tanya dulu, apakah nasi awak kini dia? Sebab mbodanga di tarusan sambako pakan nasi namanya. Siko pak? Ya kan? Aca lihat saya batu doang dah barana udah magi pitinya banyak nak tanya lantak saya mana nado tu. Ya kan? Jangan tanya-tanya je ke ibu-ibu masalah sambal kau pak. Nyoba cilalek di bibi bijak. Munculnya cuma peluru rambut. Jadi anak nado makan saya. Kau ndak lama pai saya makan kelapau. Tu mengkopi teh jangan diagian ke bini sadonya. Ya kan? Kalau ndak ada piti di saku bawa ke makan kelapau. Ya kan? Aku ndak dek bini kau sayang awak bagian piti. Padusi kau dari tulang rusuk pak. Tulang rusuk tu bengkoknya ke dalam. Tak keluar dah. Dia lagi pitinya itu sama. Sama saja. Biar padusi di pasisi, biar padusi di darik sini. Sama seperangai itu. Tapi itu kewajiban awak magihnya bini pijan sadonya tinggalnya isi sakuat seketek. Ya kan? Teraga makan mie ayam ke bego. Ya kan? Di pasar Suranti. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Itu karajo awak. Nangka di jauhan bana awak sudah puasa gua buruk sangko. Manga buruk sangko. Awak kalau pemburuk sangko, diri awak nan susah dahulu. Alam sampai langkah tertumbuk sulit bertinggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Kalau awak pemburuk sangko, kepala kuacok panik, dado sampai awak mudah tersinggung. Contohnya buruk sangko tu. Ibu-ibu pai beralik ke rumah kawan. Tiba di rumahnya, rumah hendak tangguh rancaan. Kalau orang pemuruk sangko, di mana dapat piti dek kelira ke rancak benar. Ada yang tahu suaminya kalawi rumah rancak. Aku no ada waktu di komentar itu. Kok dari piti halal piti haram awak kan tak satu mangan-mangan. Jadi ibu kalau naik ke rumah orang rancak rumah tu, Masya Allah, Tabarakallah. Jadi kalau tuan rumah ini taat kepada engkau ya Allah, itu doa awak. Ya kan? Jangan awak buruk sangko. Kalau bahasa piamannya negative thinking. Nangka di Karajona positive thinking. Babaye cali dapat kalau awak buaya sangko, contohnya mudahnya awak laki-laki kau kan mengarik rambut, ada nan sekali sebulan, ada nan sekali 2 bulan. Ketua pemuda aku agak 3 tahun mungkin kau ndak jo karek rambutnya. Dek rambutnya alui gari tiang bagulung-gulungnya. Tapi kalau tiba di rambut ambo awan tuak saganya. Bentuk saga nau. Sebab rambut kau ambo sekali mulai hari lo cukup pak. Sebab mengalat tiang yang tiba di telinga kau nyokasa. Tak nakah orang gaib rambut panjang tu lek. Sekali 5 hari lo cukup betul. Bau sao bau cukup hari Jumaat. Boleh dapat sunnah juga. Sesudah awak dikarek rambutnya di tukang cukur tu, kan nyotilan tangan awak di kursi tu. Atunya ambil pisau. Laya do lari orang mencukur tu. Malahnya tapi ciang dia teh. Ya kan? Bab itu inyo ndak ada berburuak sangko ke tukang cukur kau. Tukang cukur kau kan membarasihan bulunya.
Kalau tiba dia ambo pak, Allah berkurang kerajo tukang cupu. Sebab janggut ikut dipanjang seketik. Ambo cali ulama-ulama lama pak, Buya Hamka, Syekh Sulaiman Narasuli, Syekh Parabe, guru gadang di Lasi, Bukit Tinggi, tu berpanjang janggut itu seketik. Ada orang bertanya, Ustaz lah salafi lo kau berpanjang lo janggut. Mai kui ulama salaf yo mbon. Ulama salaf tu ulama terdahulu. Jolongnya Nabi, sudah tu sahabat, sudah tu tabi'in, sudah tu ulama-ulama. Ko indak pakaro sunnah janggut ko indak malah. Piado jo gunanya dipanjangan. Itu apa gunanya? Elok pulo barumpui panjang kemakan jawi balang tigo. Elok lo bajanggui panjang salemo jatuh di tampuang. Iya kan? Malaki awak mambiak tisu. Iya kan? Ini. Atau kau mau panjang lah seketik. Itu sekurang-kurangnya tu. Melaki awak mambiak tisu nyolah tatampuang siko. Ya kan? Kaum muslimin, jadi kalau awak babayak sangko alam ko lapang dia awak. Ndak cie yo orang bercukur nak lari dah bu. Walaupun tukang cukur tu mambiak pisau. Ya kan? Tapi kalau awak berburuk sangko, idui awak sama jo rumpui kiambang di atas air. Rumpui kiambang di atas air tu pak pagi sikonya tu. Ambil ko sore sinan. Bab itu ke bawah urek tergantung kate pucuk nak sampai. De angin badan bertundur konon ko ombak mampean. Kecek Pak Gubernur ndak punya karakter. Ya kan? Ndak istiqamah. Jadi orang yang berbaik sangka hidupnya istiqamah. Kok kayo orangnya ndak berburuk sangko. Adanya nan mangayuan orang tu Allah. Kalau bingi awak ke orang kayo Pak, berarti awak menantang Allah. Ada orang menyebut untuk kayu tu kerajo kareh Ustaz. Calik di ibu orang becak sepeda, tageliang-geliang pinggangnya ilia mudiak mengayuh becak tu membawa padi. Kan kerajo kareh tu, lek kayunya. Indah Pak. Jadi kayu tu ndak kerajo kareh. Takdir Allah. Nyobue usahoi ko nyopupuk taruh ida Allah. Ya kan? Nah. Jadi kalau pembingi awak ke orang kayo, nan sansai dahulu awak. Kalau dapat tetangga kayo elok siapa jenyo, awak sekampung lo jenyo. Dewa ndak tabali oto. Bisa ndak awak menumpang ke kampung jotonya? Lain. Tapi kalau bingi awak ndak disapo-saponya, iya kan? Nah, ini bapak-bapak sengsara awak. Nah, jadi anak kadijauhan pertama buruak sangko. Ado buruak sangko konan boleh kasia kadiri awak. Ibu-ibu kalau kapai menurut alek jo suami kan dilake baju nambarasi naranca. Abarala monyo ibu dake camin mematui diri. Kalau padusi lah mau berhias tu Pak, nyopatui jadi camin tu. Padahal bentuk dorom tu semua kadang tu ketika bidek kapai barale supaya rapi jo adi calik jadi camin. Itu kan buruk sangko namanya supaya awak segeh jo kama apa? Pai orang awak menyebut segeh. Ayo segeh wananya. Ya kan? Baik tu jo anak-anak kami namudo ko bu nang kerajo di kantor nyo kerajo kan dak jo mesin tik le kada tapi jo laptop jo komputer. Santi yang tangannya lia mengetik sabalun nyo print nyo preso tulisan tu beli lo. Ada ndak nan double hurufnya, ada nan tinggal kalimatnya. Itu buruk sangko namanya untuk memperbaiki kinerja masa datang.
Jadi buruk sangko adonan boleh. Kalau ibu-ibu setelah ibu memasak, ku induk embo berceli memasak gulai sebelum baidangan katamu kamba cubo kuahnya seketik. Atau kamba buruk sangko tu. Padua awak lah bertahun-tahun pandai menggulai kau mah. Tapi kok ndak rasa garam. Adi coba seketik dulu. Jadi boleh buruk sangko ke diri awak. Kalau kau orang lain tak boleh. Sudah tuan yang kedijauhan sudah puasa kelepak. Wala tajassasu. Jangan suka menyalahkan orang. Nang kedisalahan diri awak. Ada nang keditiru Ustaz. Ada siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ketika keluar dari surga, Pak, siapa yang menggoda beliau? Kalau Allah mengatakan dalam ayat itu syaitan, tidak iblis. Ketika disuruh sujud ke Adam malaikat, nan tak mau sujud iblis. Malaikat sujud. Tapi ketika mengganggu Adam dan Hawa, dan bukan iblis tapi setan, fa'azallahumaz syaitan. Ya kan? Jadi bapak-bapak bedanya tu. Iblis tu ketuanya. Induk angkangnya jin. Namanya ifrit. Jadi iblis ko dari jin. Wa kana binal jin jinni. Nan syaitan tu dua. Ada dari jin juga dan ada dari manusia. Minal jinnati wan nas. Didahului alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi nan jadi setan tu dua. Orang jo jin. Tapi setan yang mengganggu Nabi Adam tu siapa? Nan dimasukkan Allah ke dalam dado awak. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi fujur tu tampak basarang setan dalam diri awak. Atau mangku awak banyak gangguan dalam hidup kau, Pak. Dek ulama ambil daun gambir tempo salat. Dek malau jawi tempo salat. Dek ke sawah ke kabun tempo salat. Atau sifat fujur namanya. Padahal salat itu yang 5 waktu itu, Pak, kalau dikumpulkan tidak sampai sejam tu, Pak. 5 waktu itu salat 2 subuh, ampe zuhur, ampe asar, 3 maghrib, ampe isya. Ndak habis hari sejam tu. Sedangkan hari 2 balik jam sehari. Nan wajar untuk kerajo. Untuk salat sejam saja. Banyak orang nanti amun. Di baso di kampung mo, Pak. Orang kan Islam sadonya tu. Tapi banyak je nanti salat. Di Suranti aku kira-kira ada ndak orang Islam nanti salat? Kalau indak ke salat, nah awak Islam rancak ndak Islam saya. Keluar saya dari Islam. Bamang kau itu tiang agama tu salat. Orang nak meninggal salat meruntuh agama. Itu bahayanya. Jadi sampai menyampaikan lah awak ke kawan. Awak nak pelian dakik tu je kawan. Kini umur lah 50 agak kawan. Salat lah lain. Lain sukunya kecian dia Allah meruntuh agama. Ya kan? Kadang-kadang ada kita lah berumah tangga, istrinya taat salat, suaminya enggak. Ya kan? Lah, jadi nan menggelincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa syaitan, fa'azallahumaz syaitan. Akhirnya ada pertanyaan, siapa bisa menjawab? Siti Hawa jo Nabi Adam mana ndak ulunya tagoda dek setan? Mana dahulu? Dahulu Siti Hawa, Bu. Karena Siti Hawa tu ndak nabi. Sebab orang padusi ko barana kacadiaknya ndak percaya Allahnya jadi nabi tu.
Sebab apa? Payunyo membali bawang kalapau, bawang tu nyo bali 2 encik nyo, anyo sinan sajam. Ngerumpi. Apa ke jadi nabi tu? Ya kan? Kamai buang tadi kalapau bali bawang je nak. Lah sajam dak je pulang. Akhirnya ngerumpi di lapau tu. Atau mangko ndak percaya Allah je orang padusi kau jadi nabi, jadi wali kota percaya Allah, jadi anggota DPR percaya Allah, jadi camat di Padang Lawara orang padusi kau jadi camat, mampu. Tapi kau jadi nabi ndak percaya Allah. Lah sudahnya makan buah khuldi kau dek Siti Awak, tabang baju sarugo, keluar haid berdarah, suami tibo ba tadi kau dia maafkan ambo dah yo mandake yo ambo kasinan tadi de ingin tahu. Jadi induk-induk kau banyak ingin tahu. Atu ni. Iya kan? Ada ingin tahu ambo pai jo kasinan la cuy ko ambo kini. Tu ba kata Nabi Adam. Ambo tahu sia ke dunia dah. Lai sampai hati udah tinggal siko seorang. Jadi Nabi Adam ko ibu jo bini le Pak. Sebab ke pengganti ndak lo ado. Orang padusi cie tu nya. Kalau kini banyak perangai Siti Awak ko Pak tukar je. Banyak na lain. Ya kan? Yo kalau banyak akarnya. Ya kan? Ada ulu tu cie tu nya baka menukar. Anyo makan lola dek Nabi Adam. Baru sakare masuk mulut sabateh kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah. Kadilulu parui manula dimutahkan rasa tak mungkin tak sandek saja dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Tu mengkau laki-laki kau bajakun Pak. Buah kuldi tu tersakit si kuat. Kalau talulu dapat sehari haid dapat tiap bulan. Lah, aku nonyo itu Ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami. Bab itu nyoba jakun biar suami ibu ustaz, biar haji, biar camek, biar bupati, dek nyoba jakun kami ku hampir sama sesuatu. Nama medan iman nama medan. Kalau sifat kelaki-lakian sama. Jadi laki-laki bajakun kau lai tahu ibu kelamahannya. Asal mencari induk-induk rancak turun naik jakunnya tu. Itu nan ka ibu jago, lai terkenal ibu tu. Kalau pandai ibu menjagonya, ai ndak kepindah cintonya kena lain. Yo. Laki-laki kota masuk ambo ndak barana bedanya jo baru piaman kena. Baru piaman laya do karambi nan tinggi dinya. Indah Pak nyo panjai tarui. Karambi mudo nyo turun nyo. Kareh mamutanya tu. Apa itu? Orang nampunyo baru tu pandai. Pagi-pagi nyo gosok je minyak seloan baru ko. Nyo agi talu separuh masak. Baik koko 10 nyo agi susu soda. Ya kan? Atangah hari beko nyurui lo je minyak GPU. Atau mangko baru tu nyo rajin mambiak karambi. Acu itu lo ibu jo suami kok tamanuang-manuang nyo dakei. Kok Ibrahim namanya Daim. Bang kok tamanuang Daim. Urui-urui pungguang. Itu awak bersuami kau. Literal ngah ibu tu. Agak ibasoinyo tu bajakun. Kalau ndak pandai awaknya pindah ke lain. Sedang ambo dalam umur 71 gua de ambo laka mati bini ambo awaknya je orang pagarahan ambo. Buya pilo ka ganti gua aja. Lah 71 kan. Kalau ambo nak mengganti itu sak sehari lagi. Bab itu
Kalau diganti lo jo padusi umur 69, umur 67, itulah banyak lo sakitnya tu. Nana samure, darah tinggi, kolesterol. Ya kan? 2 hari dipakai baru nyola rangki lah. Ya kan? Aba binia jonan gak mudo umur 50. Ainyo mengandung, ambo mati. Ya kan? Membuat kerajaan. Ya, lah kawan saya. Ya. Kalah taklah kaduonyo tausiah tu kadunya aku tiko minta ampun aku nang kaditiru nam menggelincirkan setan tapi nyo minta ampun nyo ndak do menyalahan setan Nabi Adam tadi doanya ko dibaca di imam. Doa Nabi Adam tu ketika minta ampun, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tak ada nyalahan setan dah, Pak. Ya Allah, ya Tuhan kami berdua sudah menganiaya diri kami, ya Allah. Sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang merugi. Lihat doanya menyalahan setan? Tidak. Nanti karena dinyoba mengkuamuh waang disasean setan. Itu nanti karena dinya setan tu memang karajonyo itu piba mengkuamuh hawa. Jadi kalau tak tumbuh galah kenapa tak sorong bajak ke batu, ada problem di rumah tangga kita, jangan disalahkan siapa-siapa, koreksi diri kita, ya kan? Jauhkanlah menyalahkan orang lain. Ku indak percuma jawab puasa, percuma sewa Idul Fitrah, Pak. Allah keluar lo bare 10 tekong membayar zakat fitrah. Awak ndak jadi fitrah karena suko menyalahkan orang. Nan katigo wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan membuka aib kawan. Iyo kawan tu baik Ustaz. Ndak boleh dikecek ke orang lain dan tak tahu. Ndak boleh, Bu. Kalau ibu mampu menutui aib orang, aib ibu di akhirat nanti ndak nyoboka anda Allah. Cuy itu jo kami apa-apa ko, kalau kami bapak-bapak ko mampu menutui aib orang, awak yo tahu orang tu baik, memang inyo pakai aib, tapi jangan diceritakan kena lain. Adik manusia tu kan bare meninggalnya. Ni psikolog ni. Sebulan lalu kampai beralik ke sini nak. Alalai saya anaknya nak darah tu. Rupalah mengandungnya sebelum nikah ni. Sebulan sudah lahirnya lah beranak. Anak tu kabarnya pedusi. Nyuagi nama Siska siap sebelum kahwin. Adi wakaan aib orang jangan inyo yo baik tapi tutui jangan dibuka. Ku ada cerita ambo cerita kau lain tak takkan tua na ibu. Akini bertanya ambo ce agi luruh ambo bertanya deh jam berduto-duto nan datang malam kini ko ada ndak nan baru nikah tadi pagi. Oh nikah lah lama saya. Ndak ada kan? Kalau ada boleh pulang. Ndak mau paso duduk sekor. Sianan nikah tadi pagi pulanglah. Karena nikah tu sunnatullah. Kalau tapaso nyo mendengar kaji nyo rindu jo suaminya, nyo rindu jo bininya. Ustaz ko mengaji jo. Atu ustaz nama doso. Ndak ada kan? Sia nang keluar sebelum nambo sudah mengaji, biarlah nyo wali corong kita sorai nikah tadi pagi. Ditanya ndak mengaku do, tu nyo pulang sebelum ustaz sudah.
Kita lanjut. Ada rajo ko rancak memerintah. Tapi kalamahannya nyo suko membuka aib rajo lain. Tapi nyo punya nak buah nan bijaksana, namanya Luqman Hakim. Luqman Hakim tu dek bijaksananya jadi pilihan de Allah untuk magih nama surah. Ada ndak dalam Quran surah Luqman? Ba'a mengecek karajo gue. Inyo elok, tapi kesalahannya cik membuka aib orang. Tapi ada lo perangai rajo tu na rancak. Aduh, nyo suko berhemat dalam hidup. Berhemat ba'a yo sabana berhemat. Kalau lah masak samba dek bini nyo tu ndak pernah nyo makan. Nyo cium je tu. Lah masuk aromanya kai duang nyo suuk nasi le. Jadi samba ko tahan 2 bulan kan. Nyo angek-angek je bini nyo. Ya kan? Kalau tertiru dah itu kan tak kadang nak biayai duit tu. Tapi kalau dia ambo tu ndak emat namanya tu doh. Sampili kariang. Ari hujan payung nyo kapi. Inyo takaja oto nyo iri. Kok kemakan gulai ayam nyo dabi ayam saki. Akhirnya nyo usi dek bini lalu ni musaji. Bapak Ibu, suatu kali tabi pengana rajo go nyoimbo Luqman, man yo pak kemarilah aka bapak kalau mati ambo tu menyumpah mului ambo ko kambo man bab itu ndak pernah lidah jo mului ko dimasuki makanan lama. Jadi gini bapak, beko mati ambo lah ambo ndak tahu rasa martabak Mesir, ndak tahu rasa panggil paku jolokan. Man, buat sambal na lama yo man. Adi buat pak, kalio lidah jo hati. Apa si Luqman ko pasal nyo bali lidah jo hati, nyo kalio. Si Luqman ko mangalio lidah pak ndak tangguang santiang. Orang sedang zikir serupa wak tadi terpengaruh. Zikir maghrib tadi kan ada tahlil imam ni. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun kalio si Luqman ko. Abi tu kice orang zikir tu. La ilaha illallah. La ilaha. Rusak konsentrasinya. Nasinya tanak dele suman ko kambang bungo limau lo. Ya kan? Nyo tanak jo daun pandan. Tabi paluh rajo ko makan. Man, lama nak kalio lidah jo hati ko man. Iyo lama pak, iyo. Apa catat di agenda pak yo? Lama kalio lidah jo hati. Nyo catat di rajo ko pak. Sudah tu nyo dapet buto ketara balemak mato ko. Tapi perangainya ndak yo berubah. Suko mboka aib orang. Iya kan? Taraga lo nyojo kalio lidah ko balik nyoimbo lo si Luqman. Man, payang ke pasar balik yo buat kalio lidah jo hati. Kecil Luqman ko kesempatan maja pak ko mac. Mudah-mudahan ndak berang nyo kambo, mudah-mudahan sadar. Ya kan? Indaknya kalio di Luqman kalau nyo abui sejo garam. Tu nyo lagi si pade. Man angkara joan nyo man. Ndak angkalio le. Pak ambo ibo jo pak ambo ndak mangarajo na pak. Lidah jo hati nan paling lama pak. Lidah jo hati nan paling buruk. Lidah jo hati nan paling elok, lidah jo hati nan paling buruk. Kalau elok lidah jo hati santoso kampung jo nagari. Kok rusak lidah jo hati binaso kampung jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampung karano budi, rusak budi kampung binaso. Pandai lu si Luqman tu bahasa Minang. Iya kan?
Kalau mintuo santiang ka minantu, ndak kapisah minantu ko jo anak. Aka banyak mintuo ko kan indak lidah tajam ka minantu. Kalau lai kayo minantu sultan pelindi je. Kalau bansek minantu setan ni bili je. Atau kan kerajo lidah dah. Ya kan? Jadi sudah puasa ko kita paliaro lidah joati. Lidah joati bisa memupuk silaturahim, lidah joati bisa memutus silaturahim. Di tiangnya awak mempergunakan, akhirnya rajo tu sadar yo cadiang yo manca. Pandai yang maingi anwaden nyakui pak. Jadi orang kalaulah mengaku salah ndak berang nyo ka orang nan maja tu orang lah dapat hidayah tu pak. Jadi selama ambo mengaji tadi, kalau ada apa merasa tersinggung, parangai apa tu nang apa ubah. Jan ustaz nama dia kaji apa salahan. Sabok kaji ko sama je orang bersikik. Ada sikit lah buruk pak giginya lah patah-patah sikit tu. Hanya betul orang ke kepalanya. Tapi piciang-piciangnya. Ni zero elek. Pada sikit buruk mah. Bab itu kepalanya sedang kata. Ada sikit baru diwali. Nyo sikit ke kepalanya. Ko sikit kelera mah padi kepala dia. Di persona ndak ada sikit nak salah kira tingkuraknya nan dikada. Jadi kalau tangkurak dikada padi kena sikit pak. Jadi kalau tingkurak dikada jangan sikit disalahan. Kada kau nang kadi ube. Lita dengar ada pak tu. Aku bagi cian, jangan lapui ustaz tu ke kampung awak dah. Ada senang tersinggung, dia perangai aja itu tersinggung. Pak Ustaz, kalaulah talonsong kami mengarajuan nanti go tadi baburuk sangko kami acok, mencari kesalahan orang kami acok, mempagunjang orang kami acok. Baalai Allah Maha Pengampun. Wattaqullah. Ya kan? Tadi anak mo bercerita dia tehoto, inyo diajak dek mamaknya. Ya kan? Allah tu ndak takui dah. Manga cinta. Kalau takui awak ke Allah baru tu tanda kata langgar jo perangainya. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah, lain tak kena dapat masa berpacaran. Awak cinta ke seorang anak gadis, payah ke kampungnya, nyo ndak do, nampak bajunya di laman tersangkui sudah bercuci. Ala kadangnya timah itu kecewa. Aku bajunya macam. Jadi orang yang cinta kepada sesuatu, ya kan? Dia pasti merindukan itu. Maka dia merasa segan untuk melanggar aturannya. Jadi kepada Allah hendak takui nang ditingkai anda cinta. Kalau sudah cinta kita kepada Allah, kita akan meninggalkan segala larangannya. Orang yang dicintai mah. Maka sesudah hari raya ini sampai kita mati tingkatkanlah cinta kepada Allah. Koknya tanya ibu-ibu dia orang menjawabnya, mana cinta ibu ke suami ibu jo ke Allah. Kok ibu kecen cinta ke Allah kok tak sesuai beko. Jadi redaksinya bana rancak. Aku lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Atau nanti pak, ya kan? Mana sayang apa kami ni apa jo ke Allah pak? Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Kalaulah kurang sayang ke istri, itulah nampak lo pedusi lain nampak tu. Ya kan? Ya kan? Ini redaksinya menurut saya yang agak tepat. Kalau dikecian mana cinta apa ke Allah supaya nak percaya orang, ambo cinta ke Allah daripada istri boleh. Kok indah beko?
Ya kan? Jadi lebih kepada Allah, tidak kurang kepada keluarga kita. Nah itu bapak-bapak. Jadi kalau kita sudah talonsong lah terlanjur mengerajokan nan tadi, wattaqullah innallaha tawwabur, cintailah Allah dan Allah penerima taubat lagi penyayang. Apa kan di pesisir ko di tepi laut itu mengko namanya Kabupaten Pesisir Selatan, sabok di tepi laut. Kalau hari sudah ombak kan babuih di tepi pantai. Asa banyak itu dosa apa? Tambah sebanyak itu, Allah bersedia mengampunkan sebelum roh tiba di siku. Atau mengko dalam surah Ali Imran Allah mengingatkan awak jangan lupa minta ampun kau. Wasari'u tu fi'il amar tu Pak, kalimat perintah anjuran dari Allah. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhan. Tiap hari minta ampun Pak. Sedang dengar kaji kau bisa aja Pak minta ampun. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Kan tak baret. Panjang pantut rabak piaman. Jorabok pesisir. Janta lado juo lado digoreng dikuali. Janta manjo juo dia udahlah babini cie lai. Nah itu irama rabak pesisir. Nah ini apa ini? Panjang itu lah daripada istighfar astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu. Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ditambah jo panik delek. Sabok tiap hari kerajuh iko. Ibu mengko kelamaan dek mendengar se. Kan tak ada mengecek. Nah, kalau ada nan salah saja tadi ibu-ibu bapak-bapak, nan orang Tanjung tu siapa sukunya mbo, nan Melayu tu pemilih orang rumah mbo, nan Sikumbang bako mbo, nan Caniago nenek moyang mbo. Karena bako induk ambo orang cani, jadi awak kosa keturunan sadonyo. Jadi ndak ada orang pesisir, orang Darek tu ndak sama, lebih bangsawan kami ndak. Kita semuanya dari sana. Saya yakin ibu-ibu nan di Sikoko pasti turun dari Muaro Labuan. Kami nan di Bukit Tinggi turun dari Pagaruyuang. Orang Padang di Lubuk Kilangan turun dari Muaro Paneh. Orang nan di Limau-Manih turun dari Solo. Atau mengkobasonya hampir sama. Iya kan? Orang Muaro Labuan hampir sama. Orang Sikoko Pak. Bapak sotoyong, bapak ganoang. Iya kan? Muaro Labuan itu juga. Ya kan? Ini. Enggak bapak-bapak tu kecil orang Siko. Ya. Kalau orang Solo meropa ni belajar tadi yang tunggu lah nak tiba-tiba tu. Katihlah tantak dan kawan tanya. Api ya, nampak yang lawak orang Piaman. Ya kan? Sajaleh hewe tukang jahit di Piaman, tiba di Jakarta lah tailor jahitnya. Bedanya tukang jahit je tailor. Sama kan? Jadi kalau ada nan salah saja tadi ambo baca, ambo mohon maaf ke jamaah nan datang. Lain dia maaf ambo tu. Ibu-ibu apa-apa nan datang tak ada nan salah. Nanti kalau puyuh itulah mau maafkan. Ya kan? Tak ada salah. Mudah-mudahan kita nan datang kini kuah dia dia pahala berlipat ganda di Allah. Allah baisi kota infak tadi. Lai baisi. Sebab antara sedekah jo infak beda. Walaupun apa? Sedekah nak ada pitih tu aja galak saya. Barangkali ibu galak tadi. Itulah sedekah untuk ambo menandon ibu suku. Ya kan? Tapi kalau ke kota infak tu galak nak bisinya. Lalu kota infak jalan tu tidak. Jadi kalau kota infak tu lalu di muka awak dikarut pi. Kan Allah tadi?
alhamdulillah, dibalasi oleh Allah dengan pahala dan diganti infak itu lagi dengan uang. Tak palo sedepit tu dah bu. Ambo rasuan pitih dia agih orang mengaji gua, ambo agih ke anak ambo, ke cucu ambo. Abi ko tibo lu orang undang balik. Iya pak, nyo agih lu orang balik. Kan Allah menggaraan tu. Saja ambo wirid Jawa ke Kalimantan ke Jawa Timur tu kan, kecik ibu sama aja pesisir gonornya indah pak. Antah bara kali lipik Sumatera Barat kau. Kan? Ya bab itu tunyo jauh. Ustaz ko sinan nyo suruh mengaji 3 kali sehari. Subuh sudah maghrib sudah isya. Abi ko sekali nyo lagi saya ke pulang. Ponde ndak bagara tabam peloknya. Orang nang kemambalanjuan nan tapik nan ndak doleh. Sebab nyo lah hati. Ya kan kena cari problemnya nan tadi payah lo lambung ecel. Ai lo mani anian tu. Kan sebagian disedekah balik untuk jalan Allah, sebagian dibagi-bagi untuk anak. Apa itu salah. Mudah-mudahan Allah mengganti pahala yang berlipat ganda, rezeki yang berlipat ganda bagi bapak dan ibu yang telah membangun masjid dalam kampung ini yang begitu indah dan rapi. Mudah-mudahan nyobuin di Allah rumah di surga nanti. Amin. Ambo doakan mudah-mudahan daun gambir maha tarui. Tapi infaan setengah deh. Kalau indahnya matiin deh Allah mudah matiin punya, ya kan? Mudah-mudahan gambir maha. Inyo subur. Orang nang keparak sehat. Indah mencarian bini. Amin. Salah ke Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.